Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile PM Kisan laga registration number tu kineka pabo, etu la opor te apni khan ke koi dibo. Etu tu hoile bishi important ekta ase. Kile koile etu registration number ase koile he etia tu PM Kisan laga status te ki problem ase, etu khan sob tu tate check kuribo pare aro janibo pare koina etu bi koi di ase. Aji etu video bana tu hoile tu kunba notun beneficiary khan pra tu hoile registration number tu ki ase najane, kineka pabo etu tu, aro etu la video banai dibi na ena koi thaka karne banai dia laga ase. Etu karne etu registration number pra kineka status tu check kuribo aro etu registration number tu ki important ase, etu karne ami khan ekelog sabo. Google te PM Kisan koina type kuribo, ena type kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te PM Kisan ke nohoi kena Know Your Registration Number etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te Know Your Registration Number koina eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile search by duita option ase, mobile number ekta ase, Aadhaar number ekta ase. To moi yate mobile number choose kuri ase, ena kurina niche te mobile number, niche la mobile number tu fill kuribo. Ena kurina captcha code, sob manu yate captcha code tu confuse hoi thake. Yate orange color nishina thaka ekta box ase, tate ekta khali box te fill kuribole ase. Etu karne same to same yate pra captcha code tu fill kuribo. Ena kurina Get Mobile OTP ke click kuribo. Eneka click kura piche te Know Your Registration Number koina eneka next te interface dikhai dibo. Yate tu hoile apuni laga phone te OTP ahina thakibo. Yate tu hoile OTP fill kuribo. Ena kurina Get Details ke click kuribo. Get Details ke click kura piche te eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile registration number aro name koina eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile registration number tu hoile NL pra start kurina thakibo aro name tu hoile apuni ketia farmer registration kurise etu time te dia nishina as per Aadhaar aro bank account, etu tu hoile name tu same thakibo, yate apuni laga naam tu yate dikhai dibo. Ena kurina etia tu hoile registration number tu hoile apuni note down kuribo. Etu tu hoile piche te apuni eneka aji ekbar pai loise koile tu etu note down kurina rakha, etu registration number pra next day apuni laga status sabo paribo koina etu bi koi di ase. Beneficiary laga status yate ki problem ase, etu tu hoile etu registration number pra apuni login kurina nohoile search kurina apuni tate problem tu ki ase janibo paribo koina etu bi aro apni khan ke koi di ase. Etu tu hoile tu kunba notun beneficiary khan pra tu hoile registration number tu ki ase aro etu tu kina pabo eneka huda baji kuri thaka karne banai dia la ase. Kiman jon pra saise bishi khushi paise. Aji karne imani, for more updates sai thakibi Tanaka Tech.